Inakrakataya kato. Analengelele telamtu. Inamaya kato sakata. Shalika makamash. Inaya. Aulo ko lui fana. Chartiani Leona ya kamulla. Whatever kulo mo. Shane tobro koste vede parania senemo. Ayo. Inaya labaha. Urifini parania senemo. Ukila mamo chaka ni bitolajes. Ukila mamo chaka ni bitolajes. New life, new beginning. Shamehele mama. New life, new beginning. Shamehele kalabadadadada. Bakit sa mga pinamahal? Kalabit mo na Jesus. Autotoli mo kibwa overflow di mapapinaman. Ngatafalu na kidinto. Ngatafalu na kidinto. Ngatafalu na kidinto. Ngatafalu na kidinto kani kutoka Yesu. Tuko pa utoto na matoma kwa mararu shani tu. Tuko pa sabini sense la yena ezancha. Laukatela shame bradis. Utongulizisa mfano fika ngatu. Saukatela shame. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Arlo kale mo temban tata mo di mo maya pila. Umuholo mo di mwema utabile umopake modimo hatsejo ka wena mo philandi modimo ha bono ka wena mo philandi modimo akeke ba bua ke akala bakala o ke hana ka lebitso la Jesu mo shapele dia ke na ukotela Amen.